Ayer lunes, debido a la fuerte lluvia en la zona oriente de la Ciudad de México y zona conurbada, la línea del metro suspendió su servicio a las 20 horas. También se vio afectada la calzada Ignacio Zaragoza, lo que provocó un peregrinar de peatones, automovilistas varados por horas y caos vial.